Shvngbe kaq svng pà mvrá deni vrá dvkvt pvlacè nvnggùn lushìlv́m gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 17 ciq kèní 28 ciq. Yesu shì nø zùn longdang méshø̀m kvt dvtáò we nvng Yaku ó Yohan dvgùng lashì we dang. Deni mòngkà taq Yohan nvng Yaku angí nvm røtshì we svng Yesuí vtà ngò dang taq kàngpè Yesuò zøtnøt rvtnøt dvtanò we svng yv́ng lúnshìe. Dvgá coqcv́nrì svng mvrà shvlilv́m mvdv̀mø nøt løm nøt shòr dø nv̀nggùn kanglv́m mv̀nglè kàngpè Yesu Kristuí shvngøtnòe. Vrá nø muqlàng móngdàn vdòng taqø nv̀mlat nvng té vtvng í mvyǿ gǿ nø vsvng angcè pè ngà wv́ngshìng dø tiqdvchá í ràe. Ngà nø vsvng í lè dvzøm mvtwang døng dakngà we mví, vsvng kaq mv̀ng dvzømlv́m dvpvt nvng ngà gønshaq nø mème gǿ dvpvt chutchv́ng dvpø̀ zishìlv́m dvpvt mv̀ng døng dakngà we íe wa wae. Yohan nvng Yaku nø kàngpè Yesu Kristuí shvngøt dø tiqdvchá kv́mnøt tvrà taq dvzaqshìe. Kø̀mzøp we mví nìgø angnín vl dø tiqdvchá dvgùng shvri ngòe. Nøngmaq shvngbe svng gø mvrà roqke alv́m shvdøm nø kàngpè Yesu kàngpèò móngdàn vhánglv́m nøngmaq taq kadv́ngte mvrà vl nìgø mvkø̀mzøp we ínìgø nøngmaq shvngbe svng chutchv́nglv́m shvdønga we íe. Gvray móngdàn vhánglv́m zǿmdv̀ng we íe wa nø nøng angní nvm røtshì we dang taqkèní shvdǿm we íe, dvshvt we íe. Mòngkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀r we jejú vtoshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà.